rwoko byagera gitoka tuyampura kabona sikazu yenga kuzomchinabro ukata mchengo Yesu muganga ono ye mukama wange washiruka muzee yawo muzee mugiye bari mukama wange esebo nsanze tukura nanga sasa sokura basebo banange bari kuzimba makama rungi ugarama maganga kagumbe ka mazima nange sanyuse ora kumira wa mukozi murungi ngenda kugukorera umurimo nawe usanyu kunyongera n'umusara buri nako ndi mukozi murungi uyu musajja tumuraba musajja nakuma tata wa mpaka ubwo yafa asabo kiyafa ate kagati gatonda bwajja ko switch usobora kugirya ati mukama ye yagikora agenze kundeta wana namaka kukuraka mukama so no kumaona ukume compound yanje ona tiko namuka tukona office yawe kubirya office yawe notireba ngenda gutura wa noza kutama sigenda gushitama njya gutura ujya gutura Chitona chola gambi gushitama ngabe myaka igeze katugongamba gushitama ngenda kungomera kwere jako bali yajiwatire ambiraga masi yone ndakukuma utakanya atika tukaomu tuwajere tuganire kuchira wenda kutwara mu nyumba era bana wangazi kube bakugira umusa kumuguta gwa kapa baduina nabagenye mu nyumba wizane chiti chaomu kano sikare kama be ustama awansi nokwenda wanona masa ino masafuteke busuzo mu ntebe zanje oyabatu aho nyine ustama ukada usya ustama ibintu bino sibitagende boss zino nizo tifu mpuri bino birete bifananye bya president ejo ni byo president nagacho kire kali wana ubuhingi n'ubworozi byo ndabakuti biwashiti byona biryaho nuko to bamusora musya abanywana banje bazura musya abanywana banje ungashira mbajya kuso ati uri urungi mugiye bari ati salamu alaykum nabe ni musiramu ayo waye akakaguwa abino bintu byo namodo ya zamani tushobora kubinonya n'ubu hati kakusomera amatika go wanje zarenga saa 12 hari umuntu wena simefuta hankai magikari cyawe saa zingai 12 hari umuntu wena simekora ki ndi murungi mu gukwati saha uraba no mukuzika kwa Gaddafi nze nasokayo sagara kubuzabuzika igikwatagana ku sawa meka saa zingai zina kugira 12 taro umuntu wena simekugereza so kukadde mu Burundi saa 12 saa zingai 12 garuka office yawe kwaje no gwawo ine meeting nabanywana banje tuzo meeting so ninza garuka otwigure wahura mwina ni nyama wana no ina bachifile we kuyo izamba miti kunkuri yomushema wangayi miti nagenda kusomero ne bangamba miti bera nyama boss ati ngamba miti go chikusa zo mutera ngoye so tuyo tugenda size tugaruka twagaruka twigure otwereke kangende kugwaza raro kugwa kuresa we bare kumpereza bane gatonda kwereza ni wako mugisokore tonda kaba kwa bija Maria narongo mndeba ate kwageti yane tonyora waraji sigomba ku kintu kitebwa mwenge tawulide ndi musira kale sura bagisikari mu nebigambo bingi mukasomera kagati banenze simayini cyo gukora linda ko soka nkabere ku sawa wabaki mugani kagati boss wanga sawa 12 bwezwera kabani simukiriza kuyingira mu gikari kagati ziri 12 na mutano yagara nkore ki sishobora kumenya amateka duwapere omuka yaje nimo kumpera amateka gatonda kako babikira manana
akasaka gwiraro sawa 12 n'igitundu yangamba 12 ayagara kungoba kumuremo yangamba bwe ziwera 12 sina kuyingiza muntu mu gikari abani sina kumukiriza kuyingira kagati akubingomba ayagara mukorere ukenge nakuzibira kuntangu nisangwe saza nkwata suko musema bakamuya no mutaro mugana wo musango ndetire musafuro busema bwaine n'ubwanka yukwe munyangu tufuta wo mukayanje munizare ubiragira na bitwaro mateka gay kumsango no musuru munonga tukaka musenzo ko bamwire mutaro cyanka hagatako katinze nkore kimukirize bwe mukiriza kuyingira genda kungo hagati bosi wampereza amateka nungamba sawa 12 bweziwe sina kukiriza muntu kuyingira mu gikari cyawe si uko wangamba nje museka asoko ndakwigura mbwe wacha nangombe zako nimwo kogana na mukama wangu turekanyiza ngo bosi tundamesa muri mugo wampa amateka gani tundamesa muri mu bosi kwigaye bosi tushobora gutesa igura tware mukora mukamange kwigayire tware mukora wawura genda